Salam. Masuk. Salam bareh, ha. Pagi lah bareh, so. Iyo, pi alun ado den batanak lai deh. Ha, ko lah alun makan lah, Apak paja pai karajo alun makan lai deh. Sudah ambiak tumbuah sia ka ambiak? Indak punyo den ka ambiak. Iyo, suruah sinan den tadi, ha. Situ buek gulai. Dak pandai mamintak kau dah. Deh, kucing den kok lah ka tacampak. Mako den ambiak. Namo ka ambiak tumbuah, tapi itu musim kini. Aduh, bapak jadi naga. Kok ado latak ni, nah, nah, nah. Latak, latak. Yo, kok lah ka mintak, yo, partamo tu lah, den agiah, kok ka ambiak sia. Bareh sia salang, den. Ndak ado bareh dah. Ambiak, ka ambiak tu, so. Baru ambiak lah, den dak mintak tu, yo, dah. Oi, ambiak, kin. Karambia tu tumbuah je, nak manyeso, kau manyeso. Dia tak ado bareh dah. Pisang kau tu lah kat bawah. Kau tu ah, karambia dapat je lah. Itu dengan tak model tu ni, pisang kau tu bawah dia tak ado bareh dah. Dia bareh, anak dia nak makan, anak dia pi jaleh camah, tiok sapantah tu, baisi lambuang lah. Anak kau camah, pisang nampak je, den. Pisang ko barana lah, Dayu. Sukek sakali duduaknyo, yo, dah. Tu ndak dapek nyelang bareh? Ndak ado lai bareh, alun apo lai doh, alun manggiliang lai doh. Iko aji ya, aji sayo ngakikik. Anak bacapek ka Makkah, kikik. Ado salang ka mujua ko mah. Ko den agiah tu lah, ndak paralu ka salang dah. Ka ambiak ko paralu ko mah. Ko bawa bayia pisang kareh lah. Ndak paralu ka bayia lah. Oh, kasih. Om, Tan. Ko coga kali ang nah. Ah, mainan kapandaian tu, Tan. Ah. Urang punyo. Ko iyo dok ko ampiak tigo sakilo ngan, Tan. Ko bukak-bukak madu umpak ngan, Tan. Lai kalau ado pak gaek rumah, aku sadalu pak gaek, ah, di dabih. Cubo tanyo, Tan. Ko untuak colok kaliah rancak bana, Tan. Yo. Lai kalau ado urang rumah, ah. Ko kijang, ah. Kalau ibo batang pokok kayak tu nak. Abo ndak ni, Tan. Yang caliak pak kindai. Yo, yo, yo. Apo kaba? Iko mancari kaliah, Pak Ji, ah? Kaliah apo kito cari? Ko, Wak dari ma kah? Salam cek lauk, Ji. Wak, Ji, Pak. Yo. Di bawah, Ji. Di bawah. Lai, lalu lai rancak, nampak bukat, ah, lai bajua, Ji. Bukat den baa ndak rancak, nang kah? Lah, iyo lai rancak tu, ah. Pupuak mah. Alah, Bang. Bara, Ji? Bara mambali biaso tu? Biaso pasaran ko 13, 14 sakilo. Den 16 den jua siko. Ko bara sakilo pakak Ji yang 16 tu? Bara sakilo tu, bara sakilo kok duo, sakilo duonyo, kok ciek sakilo tu ciek. Nan biaso bara, Pak Ji, nan biaso? 16. Indak. Tanyo ko nyo naiak se harago ko nah. Indak bara incek sakilo ko biaso, ati tigo buah sampai buah biaso. Mancaliak gadangnyo. Den jan olah-olah lah lai. Indak olah dah, Pak Ji. Tu harago nan ka bajadi se lah. Kalau iyo lai ka Pak Ji jua, pakak Ji ka. Lai ka den jua, tapi nyo 16 den jua nyo. Ibo Tan, 16 nyo jua dek Pak Ji, Tan. Talok dek Tan, mambiak. Ndak bitu doh, Pak Ji. Tando arago lai jadi namo. Ko 13, 14 ko lah maha nak ambiak, di bawah 10.000, Pak, ambiak, barang tadi. Ndak den ka alua-alua doh, Sutan nyo Sutan namuah ka. Indak ka alua-alua doh, Pak. Tu tanyo di nari siko, ndak ado urang ndak tahu, tapi den tokek pitih banyak. Arago diangkek, pitih tingga, barang dibawo. Ha, itu nan biaso, ndak ado utang-utang awak dah. Ang toke, cek ang. Yo. Tu urang di Solok tu kadai maambiak sado nah, ha. Ko arato den se sado ko mah. Ha, gadang lah ang toke, tu gadang lah den pado ang lai nah. Ha, dak, jan alua-alua den lai dah. Ha, ko lah jatuah pokat den nah, cek ang. Tu tando bajadi nah, Pak Ji. Ndak ado itu tu bajadi dah. Kok lai sasuai 16, ambiak. Tapi kok ndak, pai nin. Ka langik, Pak Ji, nyamuah itu nak ka masiak dah, Pak Ji. Ma ado pekat 16 kini, pekat Pak Ji, kito bantuaknyo. Iyo, Pak Ji. Sandek ranggek ka nan, baco nan. Awak cari nan lain lai. Lah lalu bana dek Haji tu mah. Ah, nak itu dah. Disuruah, nak garagai maambiak kamari malam. Ah, iyo. Bacaro lai nak. Keko, buruak niaik dek Pak Ji ngah. Iyo, balai Haji nan mamanciang model tu, ka dipangan. Nah, tu lah, buek bolon dah, awak caliak buah tu, kalau ado galeh buah tu. Iyolah. Awak lah pintung ah. Yo Roza deh lah mati nak kuncing ha. Za! Za! Mano pai Roza dah kah? Pak Haji kikik lah. Nyalang bareh, pisang Haji. Wilo, wilo lah ka dapek nyalang Pak Haji tu, eh. Tang pisang lah. Kini pisang lah. Uciak nan baru nak ah. Makan pisang taruih, eh. Eh, bilik anak makan pisang. Za! Kama lah kulah malala anak ko, ha? Za! Tam. Pu ami, pu ambai-ambai, bilalang kupu-kupu. Batapuak Roza pandai diupah. Pai susu. Pu ami-ami, bilalang jo cincadak. Siang makan nasi, malam makan karak. Mamak lah molek. Za! Za! Pu ami-ami. Sam. Roza, kunci, tolong capek kamari ya. Takuruang di lua amak ngah ha. Amak lamo baliak. Za! Za! Ah, tibo mak ah. Oh, makan, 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 mak, makan, makan. Eh, lamo anak tibo. Mak. Ma, lah tibo ang. Kunci rumah, ma. Hah? Kunci rumah. Ah, kopi. Kunci rumah, kunci, ma. Oh, kunci. Kunci. Ko lah takuruang di lua, mak, ngah ha. Cibul, Pak. Cibul, Pak. Eh, abang lah mambao tu beko lah sanjo abang baliak. Cibul, Pak. Bak rimbo. Ka rimbo, Pak. Bak ka rimbo. Alah, makan lu lai. Lu lai. Kana. Ko pisang lah dapeknyo, bareh lah dapek manyalang, pisang dapeknyo ha. Pisang, pisang. Nak bayar, Mak. Wah, pisang dapeknyo ha. Pisang? Iyo. Tang pisang mak agiah tang. Itu balai, itu nan dapek manyalang Pak Jai nyo, Pak Jai kikik. Andak ka capeknyo pai ka Makkah, pidie. Tu nyo kecek tu, baruak angku pisang makan ni. Ah, nyo samo nang jo di Pak Jai yo baruak nah. Tu kok pisang dapek manyalang ah. Iyolah, pi awak bau lah, pado ndak makan awak bau ko deh. Deh. Makan nasi dulu, Mak. Makan. Pi nasi tu ndak ado ang pakak, ngan nasi tu ndak ado pisang ni, rang. Mak bau ntah lo deh. Pala main lo. Pi dapua bakunci lah, baa caro ah. Hah? Nak kunci ndak ado deh. Cibo, Bak. Buah bak. Turun bak parak lah. Hah? Eh, ah, ka, ah, sarai. Aduh, cari je lah ka lu kah. Niak lah, ha. Eh, baa lah ka caro lai, kayu ndak bisa dibukak dapua deh, baa caro lai. Tak. Yo litak deh, nang kicik ndak litak lah deh, ndak ado litak lah ngayang. Baa caro lai. Nah, ko lo, awak tunggu lo, kok lai ado-ado je urang maimbau-imbau rasaki siko yang, ah, napo ko, mintak punyo urang ah. Litak. Saba anta lo deh, nak. Nak mak saba anta nyo, santiang saba anta lo deh. Eh, santiang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, naiaklah. Yo. Kok kami lah takuruang di lua? Ah, kaba kan? Ko tiap pancaliak galeh dak? Galeh lah, eh, banyak galeh, ado pinang ado lah. Ah, ayo pinang tu nah. Ayo pinang. Kan jua suah tak? Lai jua. Baa caro jua tak, bagi bara kilo tu? Tu di urang ka maambiaknyo kok, den manjua tu nak maha, dan urang bali tu nak murah nak. Oi! Ado kok kan dah. Laweh nang. Tu. Pinang. Ko tiap unyus duo tak? Iyo. Banyak lah. Ni jua ka ambo. Eh, paduduak lo. Labiah 1500 tu lo sakilo, Tek. Labiah lah agak saketek, 1500 tu murah bana. Indak, tu lah pasaran lah maha kami maambiak siko ni, Tek. Bawah kami 1000 ambiaknyo. Tu lai ka maambiak sado, kalau ambiak sado, ndak bagai si bawa motor dah. Bara sado pinang tek turunan kami bali sado lah. Eh, den nak mamanjek, ndak pandai lah den manjek pinang deh. Nah, manjek, lai ado anggota. Oh, lai ado. Ko, menteri, iyo banyak ko, agak 4 ton ado ngah. Tu jua kan bawa. Jo tu, Tek. Mau tuang kah? Kamari jo Honda ketek lah kamari ah. Oto gadang, gadang, nak muak mari dah. Tu puso, puso. Puso tu. Puso. Lah mangkok pinang. Oh, hah? Mangkok pinang. Nyo balai pinang awak dapak kah? Pinang. Yo, oto gadang ceknyo. Oh, mangkok pinang jo oto. Jo oto. Agak pakak nah, Tek. Tek. Salayang pakak eh. Oi. Di, ku cari mato anak tu dah, Tek. Ko disisik apo diilek anak tu kah? Pakak iyolah diilek, iyolah saketek. Ndak sado diilek dah. Lu sumungko lai kah? Oi. Alah, sumungko nak dah nah. Lah, mu angkok pinang jo oto. Jo oto angkok pinang. Angkok pinang jo oto, pakai pitih. Aduh, Ah, pakai pitih, pitih kencang nak? Iyo, kencang. Alah makan. Lun. Oh, lai mah. Nak, nak danganyo nak. Makan jo pitih agak kancang ah. Oh, angkok pinang jo oto deh, pakai pitih, pakai pitih. Hah? Oto apak ko gadang, di bawahnyo latak, ndak bisa. Oh, ndak muek oto kamari, oto ronton, ndak muek kamari dah. Jauah. Iyo, jauah. Ah, beko, angkok pinang ka bawah ko deh. Ah, iyo. Ko dikek Pak Ji ateh ko lah tunggu dah barang nah, pukat dah ambiak deh. Oh, Sutan nan di ateh tu tadi dah. Iyo, bakeh Pak Ji tu. Iyo. Oh, lah sudah, lah nak sudah ambiak pukat lai, lah sudah nak bali deh. Pak, lai namuah Pak Ji tu manjua? Eh lah, iyo ndak ado nak namuah dah. Eh, Pak Ji tu kikik urang nah. Kami, kami mambali, ndak manyalang lo, ndak mamintak ke lah. Iyo. Cayo dah namuah Pak Ji dah. Ang balai murah nak ka namuah nyo manjua tu. Alah, kawan ku ndak ado, ndak luluh deh kah. Ade, tolong apak ko mangkok pinang nyo banyak, pinang di ateh, iyolah siko, iyolah, tolong aku dapek teh, makan wak lai. Jauah. Jauah ceknyo. Ndak, ko ndak ado urang oto ketek siko dah bisa mangkok. Lah ado nampak oto ketek siko mangkok. Oto kaciak dah mangkok ka bawah. Hah? Oto kaciak dah mangkok ka bawah. Oto kaciak? Iyo. Oto kaciak, Pak? Iyo. Pak balai? Yo, ado nan balai. Balai. Ndak kadang utang kah? Eh, kok oto kaciak nan balai patang, 13 buah kami ambiak oto buah tang. Eh, kami urang mangat caliak lah kawan ko. Nandan. Cayo lah den ang toke lah. Ko kijang, Dan. Woi. Lauak, lauak, Dan. Tu ka Pak Ji tu, ang balai tadi, inyo se kikik Pak Ji nah, sarang den se nan badakok badampiang nyo manyalang bareh, ndak dapek tu namonyo manjua apo yo, Kang? Eh, tek manyalang, tiyo umbuak lah lu. Mangaleh caro ko ah. Pai apo lah? Ah. Oh, apo? Yo, yo nah. Alah, toleh, toleh nak maha juo. Lai nak maha juo. Eh, murah yo, oto kawan abak den. Ha. Iyo, kawan abak den. Toleh tinggi taunyo. Taun tinggi. Ha. Oh. Roda baru. Ha. Oh, catnyo rancak tu. Ha. Baru. Segeh, Nan. Ciek, ciek, ciek. Tanyolah, tanyolah, bara. Ciek sayangnyo tu, sayang ciek, ciek kanai. Bara jua jan. Oto, oto bekas yo? Pi alai ganti saduo yo. Yo, ciek kanai, ciek kanai, ciek, ban baru. Ha. Karusi baru. Ha. Cat baru. Ha. Tingga pakai ciek kanai. Bara jua? Murah juanyo. Ciek kanai yo, tanyo lah, kanai. Ko, rago bara? Ah. Bara rago? Rago. Yo. Rago murah yo. Bara? Murah taun tinggi. Yo, yo, bara? Wah, oh, ban baru. Ha. Inyo cabuk tang ah. Ha. Sampiang bak cabuk tang. Ha. Ban baru, catnyo baru lah. Ha. Oh, karusi baru, baru bajai lah bagih tu. Oh, segeh ah, kan. Tanyo rago dia. Bara rago? Rago taun tu tinggi dak? 30. Lai ado pitih, pitih ko. Ah, lai ado pitih ko, ba. Lima ado pitih, oto segeh cek kan. Bali lah, bali lah. Nah. Sayang tu sayang ciek je pak tu. Ko, oh, jan pai lah manyasal urang bali je. Ha, ado. Oh, masih ganti je. Oh, dah ganti, masih dah segeh kan. Ah, sini ni. Ah? Ah, masih ni ah. Mesin kuku karambia. Ha, tu lang. Jan gadang-gadang ota, eh. Andak nyo ota lang dek anak den. Berarti anak den pakak andak nyo ota. Eh, hai. Jadi, ni, Mak. Ndak ado nyo ndak pitih deh, lo apo ni lah. Pakak nak tak? Salayang. Dia lah galak lah. Ni galak ya. Ya, mulai. Sutan Salimado. Dedi. Ete Laso. Rozano. Rahul. Halo. Dunsanak sadonyo, nan baiak di mano sado barado, di rantau urang jauah di mato. Ha, tolong dibantu dunsanak. Di-subscribe, di-like, dan komen. Jadi. Tarimo kasih, dunsanak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salimado. Warahmatullahi wabarakatuh. Oke. Oke.